Ajaknya badan inilah tua, tinggi rasanya pada tiang hati di dalam acok taibo macam mengana untuk jabara saya sawang dapat gelo di badan dia ikuti bersama ketua baju sayang orang maka tiko elokkan si orang ketiko kalau laga mama line ada coba Assalamualaikum sebuah firman hendaklah baca di dalam Al-Quran ada basmah innal ladzina balagu sayyidun wasifan sana jilaku Padamu tekabu kedua paluto tekabu je sombong biasa rupa ajulah ibadah sifat dulu sadalu ibadah palu aku palu ditulah dari
darimu takabur sombong juga lebih bagai segala ibadah kalau tak sampai palu itulah jatuh tangan. Suli oh anta kau babali ya hujan lagi anta kau untuk tasapi ai kalau bahajar dijai satana pulo kai jubani mengatakan hawa bagana niki mengatakan baga dia mini tetapi mereka di sebagian bukit nangin kata juga kota Madinah mana tu tanah warna kayu nacun mana rona bela bayi bi ambil kebera supi sampai lagi jadi tukang rumpi gilo dia menyinjang sapi juara di pinggang gadang dari pedopan hai semua lagi nak dalam sidang olah banyak kejadian masuk sidang dia di bukit tinggi walau di padang Patalang biya di padang panjang biya di singgalang biya di awak walau dia biya kamanakan awak walau kamanakan orang biya di sana awak walau sana orang nanti lagi mana jadi jangan hujan kalau aina gadi kaki to billah la suko mamakai sakalo najar lagi pasirawa pensil lagi latasi kopi ai kalau nabuja dirana mina kaki kini lama tegala telingon kini lama kesuba ditambah pulo sebelah panjang buina ni kita lama colok dekat pirang kau bapa bantu si bulu musang kadang-kadang bantu aku iris dan datang dari Jepang ai kadang bantu baru kadang itu Gadang lasa lupa saja sawat ladang walau balik bina gula pulang oh sampai tabata
Hare
Thank you.
Oh
sebagai sabakan lain dan putri jago putri jago putri basambo hari nopo basambo putri kimi latipo basoyo iyo kamana punya menjadilah umpah biola tentukan kami hijau biola dengar baba urang yo de mana kio to malah de mana dikana otorita kio de nana jalan rayo jamu yo karaso mama kai katalingo jantan tak pulau orang tino ayo rasuliyo ayo orang nyalang nanta subiyo ayo orang budo ayo denalayo ci uniang iyo ayatan laki ajo delayo subiyo mama arumah da subiyo rakla sumano denalay anta mama lina jayo denana jadi ola subiyo itu yo dengan tolan tanyo delayo akina de yo ai amin sara tola jutan nanyo maampe anasirayana atamba itu nanakana buah tanyo delayo api manjani darah delayo pato kito delayo salam nabi itu
tuwo kita Ilana niyo nanani kari Makana paera nanti bonyo Ko ina puno nanti takua Panabangan niyo lanyo bego Ko ina puno lani Santa atude panayo Arjuna yo Indana ladini dari mani cincin niyo talatanya ko kita padoy kapua talata bintana paramado Ko ilana puno di tatang lahira Kina nakoyo debae ko Jariyo la sa puluan sana bale joka palo Kapadona niyo la sihagi Talate pinontonan tuo kami nala tutuan nala timmo Odelayo semua tun maito Odelayo salah neyo tanya Odelayo kanyola regaram ni Mister Badayo la tornado izin kami de bado Odoliga de nyobana anasir tu buana kito nango o memang iyo la nyo ampe iyo nan budo nasino iyo akina de jo angin iyo aira jotan nayo memang ampe anasirayana adam iyo edenan pado jito Iyo akalani panyaton iyo namulola para tamon iyo tentala de no dagiang iyo ay tanana dahulunya iyo tanala de no itu iyo airan dahulunya iyo airan de no itu angin iyo nan dahulunya alam iyo nan angin itu api juo dahulunya tapi kau ini kaji api jayo nur sama tomato iyo edenyo nur oleh sana matu iyo nur denyo itu nan sange jalannya hai cahayo itu bana iyo na denyo jawab o dari kanina labadu o masalah denyo tuwa iyo le nala kasanango iyo bani tola katarangan iyo dari kanina labadu itu nan iyo edenyo kaji nan kapita ibo dari dulu iyo kan pula denyo kami pada
de manjago Ay tulayo sa baluntulan Panananda uluyo Uluyo si Patuhan Ay tulayo na jangan patah Siya pupulo laman jago Iyo enen ba itu akan iyo tema masangatado Iyo na layo segala hormat Iyo ay tulong la jawabatanyo Jangan lupa Onaklah senang banda Dia orang tua Na kaya yo desa Tubuh ibarai ikolah de manimo Oh na de nada de ikan niyo Hai sana kita mau Ini pasangan danyo memang jualan gula de maibo memang lagu nande agak slow lagu la perjuangan tahun hampir 25 sama sodenyo itu mamalin na cabar wikaripo kalau kita salah memang di tahun 20 sama sobe sawat tempur bading diangi omalu buhajuo sama solai helikopter bila ajuo baliang yo sama solai kereta api atonyo atau arambio sama solai helikopter memang palu kuat kekindiang sama sodenyo itu oleh ya alunado sama sodenyo itu bongkar mama ke sepatu tayoko masih rawa ponto oh mama kai kacomato yo desa mosir di situ mana basotinyo di situlah nyobana mengeluarkan suara
dulo lai bajago iko kuninyo di kami badu impala dunarang baribanamu dekanda ciun yang dibari dibari bana sekarang nengko sanam anyawati adi dalam dado sekarang sajamnya badan inilah tinggi rasanya pada tiada hati di dalam acok taibo maca mengana untuk jabara saya oh matulaka bukan ada gini dalam barang jauhan indah pada yorai hai kita dan tua kusingan tua lagu ya atum bisa batang kau patang yo pagi deh almarana adonan lamaleguno jula antong adonan mambari maka oh malate yo adalah doaku kasih ya malinai oya kan kaya dikaduka ai baman wakatiko dudua surang hai mato jatuh balina ai mato jatuh kanala iola mangena untuk jopara saya sama somudolan dia ala sayan adula mantu bola maraso tanai do sana amal ibadat ajokul talalaika itu bana onasib badan malah oh badan ilmu
maka tumbayu sayang urang maka tiko elok kasih urang katiko kalau laga mamaline ada tempat jo dunia merasa di akhirat jo api gadang kawasan ay mamaline oh dunia Batanyo banang musikoci minta batamu jaitan kota gade jarum mamalino oh banyak ulang nalika pulau kita ka pulau mamalina ka pulau kasolo Kakana begitu yonalamu mahadang bau kiauki ya tukang nyuana paninggahan aragi salupo barendonyo batanyo ikan di dalam air kodape nyampang bana sasuai carai dolubu oh badana muasa disiko dape jadi sumando mamalina abandadu sana badelo delo olala elo lagi punta desa kadang pondo londo anene sila biasa jole sakadang lekapakuno pulang
tambah lanjut. Terima kasih kepada dua kali seorang rumah hari ini satu. Ini bawa pasti kita minta izin dulu kami. Kita pay dulu ya mama. Apa? Terima kasih banyak kepada Cik Raimi Lo kami ke rumah. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan beliau beri nanti membaca dia wajah lain. Kita doakan amin ya rabbal alamin. Tama lanjut rayu Alhamdulillah kepada kajian namanya kan. Anda pilih kada kan dibuai. Di ujung hujan dibuai tu balik tu. Kana-kana yang mak. Kana-kana apa? Contoh beliau ko orang wajah lah. Contoh beliau penyumbang di sesuatu.